Madon, jangan lari, Don. Tunggu, Don. Madon. Madon. Don. Don. Aku nak ngomong, Don. Aku minta maaf, Don. Emang salah aku nian, Don. Malu ke depan wong banyak, Don. Salah aku nian, Don. Minta maaf yo, Don, aku, Don. Iyo, Bal. Aku terimo. Tapi, kalu kau anggap aku kawan, ado dak, Bal, kau 200? Buat apo, Don? Nyai lagi sakit, Bal. Aku nak ke puskesmas, dak katek pegangan. Nah, Don. Makasih, Bal. Samo-samo, Don. Duit ini kuambek. Susah dah nyari kau ni, Don. Bulan depan aku datang lagi. Iyo, Kak. Kiro ngilang dari kampung, ngindari aku. Ternyato ngindari rentenir kau ni, eh. Au.